Aji ama khan logote moi Isor laga kotha ekta anibole mon thaka kotha tu hoile, kun jaga te duita aru tinta moi naam di ase, etu jaga te moi thaki ase. Matthew chapter 18, verse 20 te, "For where two or three are gathered together in my name, I am there in the midst of them." Jun jaga te dui jon aru tin jon jama, moi naam di jama kuribo, tate moi thakibo. Isor laga kotha tu ase. Ama khan Christian to ekjon thaka te Christian nohoi, personal nohoi, individual nohoi, tar to community ase. Manu jama kore, duita tinta pora loi kena aji nishina bishi manu jama kuribo. Tate Isor thakibo karne, Jisu ke log pabo karne, aji bi yate ama khan sob Isor laga ghor te aha ase. Kile Bible te koise, kuntu jaga te moi laga naam te apuni khan jama kuribo, tate moi thaki ase. Ama khan council, dunia te bi society te kotha kura time te bi sob manu nokoi, hoile bi duita tinta manu pora enika kuribo koile, etu kotha sob naam te likhi kena rakhi. Isor pora dunia bona time te bi duijone bonaise, Adam aru Eve. Etu pora dunia borta jaise. Ama khan ki kam kore, etu uthai ekla decision naloi. Ketia ekla lobo, tate assist nai. Ekla loga decision te effective nokore. Sob manu icha to najai. Mota pora maiki ke nuthi kena eku kam bi nokore. Nohole maiki pora mota ke nokoi kena eku kam nokore. Ki kam hoile bi maiki mota to kotha mili kena kam kore. Tate ashirwad ase. Yate ketia ama khan dui jon, tin jon moi laga naam te jama kore, tate moi ase koi. Hoile bi jama kura to apuni ki nimite jama korise? Kunuba ke maribole jama korise naki? Kunuba morai dibole jama korise naki? Bia kam kuribo karne jama korise naki? Ki nimite jama korise? Etu important ase. Moi ekta kisa kobole mon ase. Maiki ekta ke thik pora nasa karne bacha pabole time te mota to thik pora nasa kena bacha to bacha pabole nwari kena mori jaise. Aro enika etu duijon to maiki alag tribe ase, mota alag. Etia to hoile kotha to dangor jai jaise. Maiki laga jat pora koise, etu to nacharibo. Tar pora thik nisa pora moikhan laga etu swali to morise. Aro mota khan bi, etu to moikhan mora nohoi. Tar bi kopal enika thakise koi. Dangor jhagara olabole, marpit kuribole hoi jaise koise. Etu time te ekta jat to jama kuri kena, mota khan sob jama kuri kena ekdum tayar kuri ase na. Larai kuribole ase to. Etu time te Jisu jana manu ekta mota thakise. Aru tai koise, "Ai, bosti manu khan, sathi khan, ahibi, prarthana ekta kuri kena jabo," koise. To kunu bi acha nokoi. Kile marpit kuribole jai ase to. To kina kurina takat dibo moikhan jhagara kuribole, kobole to nwari to na Isor ke. Kunu bi jawab dia nai ekjon para. Hai, etia tu na, Isor bi ghumai thakibo. Etu para nokori thakibo. Prarthana tu nokori thakibo. Koribo nware to. Jhagara nimiti takot kinika mangibo? Bhal para jhagara koribo, bhal para manu ke maribo nimiti takat dibo kurina kobole napara karne Isor bi ghumai thakibo. Etu karne etia tu ama khan prarthana nokori na jabo koise. Apuni Isor laga icha di jama kuri kena Isor laga icha di kotha tu nokorise koile mili kena prarthana kuribo nwaribo. Isor laga takat lobole naparibo. Etu karne yate Bible te koise, kuntu jaga te duita tinta moi naam di thakibo, tate moi ase. Apuni ekjon ke bishi biswas kore, prarthana kura manu eneka kobi. Apuni biswas pura etu manu ke moi karne prarthana kuribi, moi family karne prarthana kuribi. Ketia koi, etu duijon Jisu laga naam te ekta mon hoi jai. Tate Isor ahi jai. Prarthana tu sob manu jani ase. Hoile bi Isor laga icha di kore na nokore. Maiki duijon mili kena prarthana kura time te Isor laga icha di kore na nokore. Apuni sathi khan eki logot mili kena, family eki logot mili kena kura time te Isor laga icha di prarthana kore na nokore. Ama khan church manu sob manu eki logot jama kuri kena prarthana kura time te Isor icha di kore na nokore. Etu important ase. Tar naam di koise ta. Ki kam korile bi Isor pura ama khan ki bonaise, eneka duita, tinta, charta, nohole hajar jama kuribi, moi laga naam te, tate moi thakibo. Etu Isor laga icha ase. Apuni Isor laga icha te jama kura nai, kotha kura nai koile, tate Isor ketia bi nahibo. Etu kotha ama khan mon te rakhibo. Apuni ekjon, apuni bhai, kokai logote pap korise, biya kotha korise, apuni tai laga osor te jai kena bhal kotha pura maaf mangi lobi. Nohole tar kiba galti hoise koile bi bhal pura bujhai kena tar ki samjhabole chesta kuribi. Kunuba bhai kokai bi kotha bi nokoi kena thaka manu bi ase. Jhagara kurise, ekjon bi maaf namangi, ekjon bi maaf namangi. Bhai kokai ase koile bi kotha nokore. Pap tu maaf dibole nware tu. Hoile bi bhai kokai ekta khun majot te bi kunuba tu eneka kuri kena thaka bi thaki ase. Etu nishina thakile Isor naam te maaf mangibole chesta kuribi. Ama khan nijor bhai kokai, didi boini logot bi maaf dibo napare koile, Isor pra bi ama khan ke maaf dibo naparibo. Etu karne puila sob manu osor te nohoi kena duita, tinta mili kena maaf mangi lobi. Aro 16 te koise, duijon ekla pra namanile, aro bi kunuba mati lobi. Modot kuribo karne, bhai, kokai duijon milibo karne, majot te khandan manu sathi khan kunuba aru bi matile, "Hai, duijon enika nokoribi. Etu tu bia ase," koile, tetia tu tar ekjon pura koina nabujile bi, duita pura, tinta pura koa pasot te hoile tar buji jabo. Aru ketia yate Bible te sabo, jodi enika koi kena mana nai koile, tar tu etu dunia te na ekdom papi manu, ketia bi maaf nadibole laga manu hoi jabo koi kena verse 17 te koi kena ase. Isor pra bi apuni kichai dibo. Jodi apuni bi maaf dibo nware, aro apuni mangibo nware, hoile toh etu dunia te apuni ketia bi Isor pra naloa jiban ekta hoi jabo. Etu karne pap shikar kura toh sob manu osor te pap shikar kura laga nohoi. Hoile bi Bible pra koa toh duijon, duijon, tinjon enika mili kena ekjon ekjon pap shikar kore. Mon milap korile tate Isor ahi jabo. Etu dunia te thaka time te apuni kiman tak thakibo pare, etu nishinai sorgo te bi pabo. Apuni yate bhal kam kuri kena, sob logot mon milap kuri kena, Isor laga icha te, manu laga icha te kuri kena thakishe koile, sorgo te bi etu laga inam hi pabo. Ama khan Christian manu toh hoile, etia khabo nimite, etia pindibo nimite thaka khan nohoi. Moi khai kena bi, moi pindi kena bi, manu ke bi dibole para manu hobole. Moi dunia te thaki kena, moi mora pasot te bi, moi laga maiki bacha khan, moi laga generation khushi pura etu laga asis loi kena thakibo karne thaka khan ase ama khan Christian jiban tu. Etu karne kon family, kon jiban etu dunia te etu nishina bhabna te thake, apuni etu nishina sorgo te bi pabo koi kena yate Bible te koi kena ase. Dangor kisa ekta sob manu koi. Aro etu ki ase koile, Doctor S.C. Jamir laga kotha bishi koi. Aro etu Doctor S.C. Jamir toh hoile Chief Minister bishi thaki kena bi Governor bi korishe, aro tar tin bar char bar tak dushman pura maribole chesta korishe, hoile bi mura nai. Etia tak jinda ase. Aro etu asis tu kot pura ahishe? Kun pura dishe koina bisara time te, tai laga nana, tai laga nana pura Doctor Clark ke ghor te ahibo dishe. Aro Doctor Clark pura tai nana laga ghor te ahi kena, etu laga ghor te apuni laga asis dangor rakhibi. Tai laga bacha, bacha khan sob ke ashirwad dibi koina prarthana kuri dia karne, etu laga ashirwad te, nana laga ashirwad loi kena, tar Chief Minister bi hoishe, Governor bi hoishe, Central te Minister bi hoishe. Dushman pura murabole chesta korile bi, iman bar guli bishi, tai laga bodyguard, driver sob mari kena bi, tar ke guli ekta bi chua nai. Apuni aji ki bhal kam kore, etu apuni ekla nimite nohoi. Apuni laga bacha, bacha khan nimite apuni pichin lagai ase. Seed. Bagan te pichin laga nishina ase. Etu laga kuti apuni laga generation khabo. Apuni mora pasot te bi apuni laga naam etu dunia te thakibo. Etu nimite ama khan Christian laga jiban tu thake. Etu hobo nimite, enika asis loi kena thakibo paribo nimite, apuni ki kam kuribo lage? Dunia te duita, tinta mon mili kena Ishwar ke thik thakibole chesta kurile, tate Ishwar apuni laga family te, apuni laga jiban te hodai thakibo. Apuni maiki duijon Ishwar laga naam te prarthana kuri kena, fasting kuri kena, moi khan bi enika toh kuribo. Ishwar, moi khan ke enika thakibo nadibi. Moi khan bi apuni laga bacha ase, koi kena mon thik mili kena, ekta mon pura prarthana kurise koile, tate Ishwar pura hunibo koi kena yate Bible te koi kena ase. Apuni ki bishi manu jama kuri kena, bosti manu sob jama kuri kena apuni sin confess kuribi koa nai. Apuni Ishwar laga asis lobi koa nai. Khali apuni morning te uthibi, apuni usor te maiki tu thakibo, bacha khan thakibo. Eki logote ekta mon hoi kena Ishwar ke ashirwad manu. Uthai din rat bhabna ekta te mangise koile tate Ishwar ahi jabo. Apuni generation khabole laga asis tu tate ahibo kobole mon thaka ase. Kile? Moi nishina jiban ekta manu pura prarthana kuribi koa time te moi bishi question mark kore. Kile? Moi papi manu ase. Moi nishina jiban ekta logote prarthana dibi kobole na. Moi kon ase Ishwar enika koi moi. Moi khan karne prarthana kuri dibi. Moi jiban karne prarthana kuribi. Kunuba toh telephone pura bi kuri de. Phone pura hoile bi kuri dibi. Etu time te moi bishi mon te question kore. Ishwar, moi manu ke asis dibole manu nohoi. Hoile bi chuti taka lage, apuni kuri dibi de, koi kena Ishwar ke takat mangi kena kore. Dur te thakile bi, kunuba apuni jati bhai khandan China te ase, apuni yate ase, tar dangor bimar hoi, tate usor te khandan kuno bi nai. Khali tar laga rasta ase ekta phone apuni ke kuribole. Tar China te bimar kuri ase. Apuni logot phone kuri kena, "Bhai, kokai, sati, moi nimiti prarthana kuri dibi na," kole. Tar laga prarthana laga request to apuni mon sob pura loi kena kuri dise kole, duijon majot te Ishwar thakibo. Khali log pai kena nohoi, log napai kena telephone pura kotha kura time te bi Ishwar laga icha te kurise kole, Ishwar tate ahi jabo. Khali prarthana nohoi, hoile bi ama khan laga Christian jiban tu hoile phone pura ajikali log napai. Bishi bhag nijor nijor kam alag alag thaka karne telephone pura bishi kotha kore. Hoile bi apuni prarthana kurina apuni laga phone tu bi loi kena kon ki kotha kore, takhan bi asis pabo. Etu karne apuni etu dunia te thaka time te Ishwar laga asis loi kena thakibo mon jaile, aji pora manu ke narokhibi, bishi manu nalage, hoile bi apuni logote sathi bhai hobo pare, apuni maiki hobo pare, eki mon hoi kena prarthana kura shuru kuribi. Ekla prarthana kura aro duijon, tinjon mili kena kura alag takat ase. Ki kam kurile bi manu duita, tinta milile eko bhoi bi nokore. Napare bole sob pari kena jai. Etu nishina Ishwar logot bi mon mili kena ekta prayer partner bi rakhibi. Koti jaile bi tate apuni log pa duita, tinta manu log pa te Ishwar naam te takat mangi, mangi, mangi jaile apuni pura na ek din hajar manu mon jiti kena thakibo. Ekta bachabole chesta kura time te Ishwar pura apuni ke hajar jitibole takat di dibo. Aji pura ama khan sob Ishwar logot etu biswas di jabo karne chesta kuribo. Ishwar kotha pura sob manu asis kuribo.